Сәлеметсіздер ме, құрметті ұстаздар. Осы қазан айының басында келе жатқан жылды атап өтетін төл мерекеңізбен, мұғалімдер күнімен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Сіздерге тілейтінім зор денсаулық, қажымас қайрат. Жұмыстарыңызға жетістіктер тілеймін. Уважаемые преподаватели, разрешите вас поздравить с наступающим Днем Учителя и пожелать вам всего самого хорошего. Во-первых, здоровья, энергии, терпения большого, чтобы ваш труд приносил вам большое удовлетворение. Еще раз с праздником вас. Спасибо за внимание. Құрметті Қазақ технология және бизнес университеті, сіздерді келе жатқан ұстаздар күнімен құттықтаймыз. Қазақта атадан ұлық ұстаз деген қашанда еңбектеріңіз жана берсін, қанаттарыңыз талмасын. Шығармашылық табыс тілеймін. Осылай жадырап жайнап ұстаз шәкірттеріңізді қуантып жүре беріңіздер. Бар болыңыздар, нар болыңыздар. Мереке құтты болсын. Құтты болсын. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға. Қандай ғажап сөз. Аса қадірлі һәм құрметті Қазақ технология және бизнес университетінің ұстаздары, баршаңызды төл мерекелеріңізбен құттықтаймын. Жалпы адамзат баласында ата-анадан кейінгі адамның өмірінде үлкен рөл атқаратын ол ұстаздар дейді. Олай болса менің түсінігімде, мысалы пендеге адами қасиеттерді, біліктіліктің, білімділіктің, тіпті тұлғалықтың негізін қалаушы сіздерсіздер, ол ұстаздар. Олай болса мерекелеріңіз тағы да құтты болсын. Бар болыңыздар, аман болыңыздар, мамандықтарыңызға адал болыңыздар. Нұрсұлтан қаласындағы Қазақ технология және бизнес университетінің ұстаздарын шын жүректен төл мерекелеріңізбен құттықтаймын. Дендеріңіз сау болсын, ауырмаңыздар. Бұл өмірдегі барлық жақсылықты шын жүректен сіздерге тілеймін. Ұстаз деген ол есімді ұлықтап, алдарыңыздағы шәкірттеріңіз еліміздің үмітін ақтайтын, еліміздің өсуінің өркендеуіне үлкен үлес қосатын шәкірттерден болуын алда жазсын. Аман болыңыздар. Бұл өмірдегі барлық жақсылықты шын жүректен тілеймін. Бізге тілекпен өнердегі бауырларыңыз Әсет Иманғали деп білерсіз. Құрметті Қазақ технология және бизнес университетінің ұстаздары, сіздерді төл мерекеңізбен шын жүректен құттықтағым келеді. Сіздерге тілерім тек қана жақсылық. Дендеріңіз сау болсын, әрқашан барлық армандарыңыз орындала берсін. Мерекелеріңіз. Құрметті Нұрсұлтан қаласындағы Қазақ технология және бизнес университетінің ұстаздары, сіздерді келіп жеткен төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Құттықтай отыра сіздерге зор денсаулық, ұзақ өмір тілеймін. Армандаған арман мақсаттарыңызға Алла Тағалам иманды жолмен қысқа уақытта жеткізуді нәсіп етсін. Мына ұшырып жатқан шәкірттеріңіз Қазақстанымыздың үлкен беделді азаматшалары болсын. Тек қана жақсылық тілеймін. Бақытты болыңыздар. Құттықтаушы Талғат Жорабаев. Құрметті Қазақ технология және бизнес университетінің ұстаздары, сіздерді төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық тілеймін, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Әрбір шәкірттеріңіз биік белестерге жетіп, төбелеріңіз көкке жетіп қуана беріңіздер. Жылдан жылға жақсы жаңалықпен аман есен төрт көздеріңіз түгел жете беріңіздер. Тілек білдіруші Ғазизхан Шекербеков. Қайырлы күн, құрметті Қазақ технология және бизнес университетінің ұстаздары. Менің есімім Есқараев Әлібей, туризм мамандығының 3-ші курс студентімін. Сіздерді бүгінгі халықаралық ұстаздар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Бүгінгі таңда біз елордамыздың жағалауында осы елорда тұрғындарынан ұстаздар жайлы өздерінің пікірлерін, я болмаса құттықтауларын тыңдап өтейік. Сіздер дайынсыздар ма? Ендеше кеттік. Ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалам. Бүгін 4-ші қазан халықаралық ұстаздар мерекесі. Соған орай өзіңіздің ой пікірлеріңізді, құттықтауларыңызды өзіңіз жайлы таныстырып өтсеңіз. Менің есімім Матикал, Қазақ технология және бизнес университетінің ақпараттық жүйелер мамандығының 4-ші курс студентімін. Мұғалімдерге айтатын зор денсаулық, ашық аспан, бақыт, сәттілік тілеймін. Ты меня снимаешь? Друг, мы здесь снимаем репортаж для наших учителей. Можешь сказать пару пожеланий о них? Желаю счастья, благополучия. А сам где учишься? В Казахстане. А мы продолжаем.
Сәлеметсіз бе? Сіздер не түсіріп жатсыздар? Сәлеметсіз бе? Ал сіздер не түсіріп жүрсіздер? Біз ұстаздар күніне орай құттықтау видеосын түсіріп жатырық. Сіз қайда оқисыз? Біз Қазақ технология және бизнес университетінің студенттеріміз. Немене барлығыңыз осы жерге жиналғансыздар ма? Ендеше ұстаздарға арнап бір би билеп жіберсеңіздер. Count money, do my dance like Diddy. Салам алейкум, жігіттер. Салам алейкум. Салам алейкум. Ты что, праздник, что ли? Нет, сегодня Всемирный день учителей. Можешь рассказать пару ласковых слов и пожеланий нашим преподавателям, пожалуйста? Для начала хотел бы поблагодарить преподавателей, а потом также и желать им только счастья и здоровья. Спасибо за твои пожелания. Друг, тебе первый вопрос. Учитель учит, преподаватель преподает. А что делает педагог? Ну ладно, второй вопрос. Ты где учишься сам? А, в Казахстане, я знаю. Вон